Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak, basobok jo Opetra Kolak baliak, yo. Kini kito kadatangan tamu istimewa, dunsanak. Beliau adalah seorang penyanyi pendatang baru yang sedang viral kini, ya. Penyanyi dendang. Kebetulan nyo urang Sondok. Ma kampuang awak, Anto? Kampuang Muaro Paneh. Muaro Paneh, yo, Anto Barau namo. Nyo urang Muaro Paneh asli, dunsanak. Asli Muaro Paneh. Jadi basonyo asli Muaro Paneh, Anto. Iyo, Muaro Paneh. Nah, di ma kalau Muaro Paneh? Kalau awak Muaro Panehnyo di Sawah Suduik. Sawah Suduik, dunsanak. Hah? Suduik berarti suduik, ya? Iyo. Jadi suduik tu arti kalau di Muaro Paneh suduik, dunsanak. Iyo, perbatasan Cupak jo Muaro Paneh. Perbatasan Cupak jo Muaro Paneh. Itu lah bara lamo di Jawa, Anto? Kalau di Jawa ko baru, baru. Baru, ya? Baru. Bara? Dari tahun 91. Sudah lamo ni nah. 91. Jadi, jak 91 siko, dunsanak. Tu basonyo. Jadi, walaupun nyo lah jak 91 siko lai, jadi baso tu barubah-rubah lah. Oh, ndak bisa kalau baso, ndak bisa dirubah. Ndak bisa. Bisa. Awak acok kenyak, mah. Ya, kama, Bang? Kenyak. Oh, kenyak. Ya. Kenyak ko kama? Yo, kalau baso Cupak, ka siko, Oh, ka siko. Jadi, ka siko tu kenyak, dunsanak, ya. Oh, kenyak. Ya, hampir semua tadang, ya, nah. Cuman caro mangeceknyo tu agak beda-beda. Logatnyo tu agak badatu-datu, ado, ado. Ya, kalau di Muaro Paneh, nah, 100, 200 ka pitih. Ya. Iyo. Kalau roh kantang, rugi 100. Kalau roh kantang, rugi 100, dunsanak. Oh, paruik kadang ko. Oh, paruik. Ko palatak nasi kan tu. Tak bisa dibuang-buang lah ko. Bisa buang, ya. Ayolah, pemirsa. Nah, jadi ko lah paruik. Iyo. Kadang paruik. Nah, jadi Anto Barau ko dunsanak kan penyanyi saluang ini. Bara album ini dah? Kalau kini ko album, kini ko lah anam. Lah anam album, ya. Album terakhir lah judulnyo. Kalau album terakhir judulnyo Galo Gandang. Galo Gandang? Iyo, Galo Gandang Tigo Koto. Sangkar? Iyo. Oh, jadi Galo Gandang Tigo Koto album Anto Barau. Jadi kalau di Muaro Paneh tu baso-baso nan totok-totok ado ndak lah? Kalau baso totok tu model itu lah. Kamang. Ka pengennya. Alek tu beko, beko balako lutung. Balako. Iyo, balako lutung. Balako tu berarti balako. Iyo. Balako. Buang tu. Misalnyo kalau banyak urang, "Kama Kak, singgahlah dulu." Tu baso Muaro Paneh. Beko lah. Kama tu, singgah lu. Kama tu, singgah. Singgah lu. Jadi itu senang. Jadi banyak baso-baso Muaro Paneh nan lain, nan paralu baso ko biar kasadonyo urang pasti mangarati. Mangarati. Cuman dialeknyo atau logatnyo nan babeda. Kalau Muaro Paneh, ko logatnyo, logat Anto Barau, Muaro Paneh bana. Abang Opet lai siko jo Yasan. Yasan? Ya. Yasan lai. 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 Kalau rokok, Abang Opet rokok? Damir. Oh, berarti ya. Lah, lamo siko ya. Ya, lamo siko. Kalau di Muaro Paneh tu rokok namanya jarun. Jarun apa? Jarun. Oh, jarun. Ini jarum ya? Ya, rokok jarun. Jadi umumnyo urang Sondok sanak, M tu jadi N sanak. Kalau ayam tu ayan lah. Ayan, ya. Jarum tu jarun. Alai. Tajam. Nah, itu lah tajan. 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 Tajam, tajan ini sanak. Jadi, Bang kecek ajo Anto Barau. Sabalum Anto Barau manjadi panyanyi ko, karajo Anto Barau salamo ko? Kalau karajo yo lah banyak. Mandiang jo indak. Tu. Partamo manampuah Jawa ko karajo foto. Karajo studio. Studio, ya? Iyo. Sasudah itu manjadi kenek. Kenek dulu, kan? Jadi kenek dulu. Oh, tu. Sasudah itu baru pindah ka pangkai rambuik. Pangkai rambuik, ya. Sampai kini lai muntiang jo awak. Bisa bereh dong, Alek? Bisa. Sanang sajolah. Jadi, sampai kini nyo sampai manyanyi masih tetap di aktif, Pak, iyo, ya? Aktif. Kito kembali ka baso Minang, daerah Koto Anau, daerah Muaro Paneh. Jadi, nan totok-totok selain itu, a lai kiro-kiro? Kalau di Muaro Paneh ko, yo, Mang, kalau nan totok-totok tu bana, yo, banyak nan kurang jaleh, yo, pado jaleh. Karano lah lamo di Lah lamo di siko. Oh, di Iyo. Iyo, bana. Jadi, dunsanak, itu sajolah perbincangan singkek awak jo Anto Barau. Jan lupo like dan subscribe channel Opetra ko deh. Dan jan lupo bali kaset Anto Barau nan baru. Apo judulnyo, Pak Anto? Galo Gandang Tigo. Kalau ado nan ka maundang-undang Anto Barau, basaluang bagai, badendang bagai, iyo, silakan telepon di bawah ado. Iyo. Ayo, dan jan lupo kalau nak main game jo Petra, kalau nak malagu Petra, nomor Petra ado di siko. Iyo, iyo. Atau ka maundang kami baduo, nomor telepon kami ado baduo. Jadi dunsanak, itu sajolah dunsanak lah, Abang dah. Iyo, jadi. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.